Klauzula window, którą możemy używać w części select zapytań korzystających z funkcji okna, może znacznie uprościć kod. Dlaczego może? Bo przyda się szczególnie wtedy, kiedy korzystamy z tego samego kontekstu okna, partycji, ale wyliczamy dla niej różne funkcje okna. Na przykład sprawdzamy dla zamówień z wybranego okresu sumaryczną wartość zamówień, a także średnią, wartość maksymalnego zamówienia czy minimalnego. Spójrzmy na te przykłady. Na początek dwa słowa o funkcji okna jako takich. Pierwsze zapytanie, które wyświetla wartości zagregowane jeszcze bez używania window functions, czyli dane pogrupowane według poszczególnych dni i sumowana wartość zamówień. W tego typu zestawieniu nie zobaczymy jednak danych jednostkowych, takich jak kolumn Customer ID, czyli po to, aby sprawdzić, którzy klienci składali zamówienia tego dnia, Sales Order Number, czyli jakie były numery zamówień złożonych tego 1 czerwca bądź 2 czerwca i tak dalej. W kolejnym zapytaniu, dzięki funkcji okna nie muszę agregować, grupować tych danych. Ta funkcja okna doda mi kolejną kolumnę, czyli wyświetlimy sumaryczną wartość zamówień złożonych w ramach poszczególnych dni, partycji. Dlatego też dla tych wszystkich 4 wierszy ta wartość ostatniej kolumny jest taka sama. Podobnie, dopóki się nie zmieni 2 czerwca w pierwszej kolumnie, dopóty w ostatniej kolumnie, będącej wynikiem funkcji okna, znajdziemy tą samą wartość. W ramach jednego zapytania możemy użyć wielokrotnie funkcji okna, aby wyświetlić zarówno sumę, średnią wartość zamówień, minimalną, maksymalną, a także liczbę zamówień tego dnia. Więcej o funkcjach okna znajdziesz w prezentacji, do której odnośnik jest teraz wyświetlany, a także znajdziesz go w opisie tego filmu. 3-częściowa prezentacja używania funkcji okna dostępna w ramach tego kanału. Dochodzimy do usprawnień w SQL Server 2022. W ostatnim zapytaniu wielokrotnie używałem tego samego kontekstu okna, partycji, dla różnych funkcji, w tym przypadku funkcji agregujących. To spowodowało, że to poprzednie zapytanie było mniej czytelne, przez to, że powtarzałem ten sam kod. A gdyby tak dodać klauzulę window i w ramach niej nazwać ten kontekst okna, partition by order date, odwoływać się następnie do tej nazwy w każdym wywołaniu. Sum, average, min, max, count, tu wszędzie występuje tylko nazwa win. To znacznie zwiększa czytelność tego kodu. Poniżej kolejny przykład, korzystający tym razem z funkcji szeregujących, rangujących. Na początek kod znany z SQL Server 2019 i wcześniejszych, a poniżej to nasze usprawnienie, w którym zadeklarowałem win jako partition by order date i order by total due, aby wskazać kontekst ramki, bo to funkcje rangujące, szeregujące. Bez tego kontekstu ramki te wywołania się nie powiodą. No i ten sam efekt. Co więcej, w ramach window możemy definiować wiele kontekstów okien. Również odwołań do innych kontekstów w ramach tego samego zapytania, czyli win1, win2 i win3. W tym ta pierwsza kolumna wylicza sumaryczną wartość zamówień danego dnia, tak jak w tym przypadku 1 czerwca. Kolejna funkcja, win2, to suma krocząca, tyle że liczona nie w ramach partycji, a dla wszystkich wierszy będących wynikiem tego zapytania. Dopiero w win3 wyliczam sumę kroczącą, ale liczoną w ramach partycji order date. Połączyłem tutaj wcześniej zadeklarowaną win2 z partition by order date, dlatego ostatnia kolumna wylicza sumę wartości zamówień rosnąco w ramach tej partycji. W momencie, kiedy zmienia się dzień na 2 czerwca, znowu sumiemy od początku, czyli pierwszy wiersz to przepisanie tej wartości, to jest suma tych 2, to jest suma tych 3 i tak do ostatniego zamówienia tego dnia. W
przeciwieństwie do funkcji, które pokazywałem we wcześniejszych filmach, klauzula window jest dostępna tylko w poziomie zgodności 160. A więc jeżeli cofnę ten poziom zgodności na SQL 2019, tego typu kod nie zostanie rozpoznany i SQL Server zgłosi błąd składni. Jak zwykle w opisie znajdziesz link do skryptu, który używałem, a podobnie jak wszystkie inne skrypty dostępne w ramach repozytorium GitHub, tak więc szybko i łatwo powtórzysz, przetestujesz nowe możliwości SQL Server. W następnym filmie przedstawię funkcję Generate Series. Zapraszam, zachęcam do polubienia tego filmu i jak zwykle subskrypcji kanału. Do zobaczenia.